Okay, good afternoon once again. Kaya kayo iti may katlong nga oras iti last hour iti at kami manen iti like 97.7 Sweet Radio Santiago City kat napambiit nagpausaw ni Amat adi nakatungtong na di telepono kat ora iso nabartag. Nagpausaw pasit kat talon iti winners tayo for Name the Tune kat may isa manan nga sonata ti papugtuam mi. Ayan, medyo umado ti mga bakta kinudugod aming orti prices. Another 200 pesos ang maumot tayo kaduwak ito yun na pananan. Mak! Ayan maun apo, umutan. Aitan, sumungat isunan. Kat once again, at namot tumutawag manen apo. Ulitin mi, mangipagpakaasi kami apo nga hangkay tumutawag iti text line tano makabasa kami apo ti greetings yo. Ayan, tanong dalata ti agkokol ito'y akat hami apo mabasa, hami makita ti messages. Ayan, kat ikabil ta di murdong, agpapugtuto man ti kanta. Kablawa man apo, talagang adat mo tawag na talaga. Hey! Oh, anak, kasala ko rin ti tangay tata. Anta mo makabasa ti kuan, iti messages. Kuya Bel, pwede nang alisin to? Katemon, ayan, ayan. Yun. Ayan, sige, agpasa ka din kablaw ita. Kablaw man apo amin nga bartikero dito ayan mi dito Purok 7 Baluarte ken amin nga agtong-tong it. It's me secret girl kunana. Ay nalipata di request ko Jayman sipot-sipot kunana. Potsi-potsi. Secret girl. Ay kakantaan tanto mo di secret song para kanya na. Manong Tayman? O ading. O ading. It's me Dennis. Oh, Majay. O ading anya na nagpintas ka. Good PM po kablaw man ni manang ko nga agay ayam iti Candy Crush. It's me Delia Francisco of Cordon Rizaluna. Api uso pa iti Candy Crush nga tatata. Aanon Clash of Clans saka di ana di may isa tatayan. Nya kamo. Clash of Kings kung kuna na basta clans na. Okay, binabati ko po ang father ko na si Papa Boying na laging nakikinig sa inyo. Ganun pa rin po sa family Riparip at Kabat dito sa Bugalia Norte. Ganun rin po ang pinakamamahal kong si Michelle sa Clamitao. Ganun na rin syempre kay Taul. Nakasama ko ngayong umiinom. Tamang bilog lang pampainit ng katawan. It's me, Limuel from Bugalia Norte. Proud to be Ramonian. God bless po. Request ko nga po yung trahedya, yung Ilocano version ng Wonderful Tonight. Ay madimi pa yung mga nasipra dahil na sonata. Dagay may Ilocano version na dahil Wonderful Tonight. Ayan. Pakito ka rin manong the Krip Anara, agi man ako ni manong Nicolas Ifugao ito ko na. Aha. O sige, kantaan tangaro di may isang sonatang ipapugtuta kat irubot yun na po dito sa cellphone nyo with your name, address, and the title of the song. Dahito yan apo iti sonata. Ading kung marik na malako ma Dirikrik na ek ita nga agdama Nabayag gidin na pagpagopan ka E maat kan sa tadi ka makadla May sangal daw ngayon taragsabat Agket-agket baunay na itiriknak Imat matsyukay da ito'y panagnak Tapno mapansin gwapo da ito'y langa Ay na ading kung marik na malako ma Dirikrik na ek ita nga agdama Nabayag gidin na pagpagwapon ka E maag kan sa tadi ka makadla We have a winner. Tuwit-tuwit Ay palsu-palsuit Ayat ko alasamit Ken ading ko at humutwit-tuwit O ading ko Awan neten patong mo Tabarandilyas na at gesen ading ko Ay naading ko lumarik na mata ko ma Tirik-rik na ek itanga
agdama nabayag din na pagpagwapon ka kaya maagkan sa tadi ka makadlaw. May sangal daw ngayon tarak sabat at kepa-kepaw na ito'y tinignat imat matsupay da ito'y panagnat tapno mapansin gwapo da ito'y langat. Tuwit-tuwit ay palsu-palsuit ayat ko alasamit ken ading ko at tumutwit-tuwit o ading ko awan met pen patong mo tabaran bilyas na pyesan ading ko. Tuwit-tuwit ay palsu-palsuit ayat ko alasamit ken ading ko at tumutwit-tuwit o ading ko awan met pen patong mo tabaran bilyas na pyesan ading ko. O ading ko awan met pen patong mo tabaran bilyas na pyesan ading ko. Derecho sonata Nyata papukto made awak pa'y nakapukto di tatay kung kuna lang abay nga ta ti babae kas asawa na nakasaksam it panagayat ken pamatek na kanayon nagragsakrik na ken rupa na di na pa'y kayat bayada you ken lakay na do naglabas mo na tawin pa nagdenada ay babae kasla isuntay mauma aglalo no makasarakin iti ka text na kanayo lenti udong nakareban pa'y tibok na pagsipot-sipot ka sipot no aglalaki ka nilakay mo palpali iwen na ka agsipot-sipot ka ading nurukwar ka nilakay mo pakasurutin na ka amangan no dimto amo pagtartarayon no masukol na ka narigatan ading bakatakupang katpiwaken na. Okay, i-disable mi pa ilang apo ti messages ta dala tayo tumawag iso nga awan lata pa ilang ti messages. Ano tayo ipapukto mo din? Nadyo muna natatay ti pinapukto. Kasano na makapukto kada mala sa tumawag nga ro. Hindi pa'y mabasa. So pa'y Okay, ituloy tala tatay agkantan balong. Nutila kay naket mamartek at tapay angot na din makabisti tagmal malembedjay kuman na agsapulen lalaki akatartaeran na may kadwa langit piti kung kunana di na may diso si pa-password your cellphone na kenjay Facebook sa bali pa itinagan na di na pa'y piman mapagserbyan nila kay na sosyal ka no iso na baka mapirdi tay manicure na agsipot-sipot ka aglalaki ka nila kay mo palpaliwen na ka agsipot-sipot ading nurumwar ka nila kay mo baka surutin na ka abangan no dimto amo pagtartarayan no masukong na ka narigatan ading baka takupang ketpiwaken na agsipot-sipot no aglalaki ka nila kay mo palpaliwen na ka agsipot-sipot ading nurumwar ka nila kay mo baka surutin na ka amangan no dimto amo pagtartarayan mo masukon na ka narigaten ading baka takupang ketpiwaken na amangan no dimto amo pagtartarayan no masukon
Katan nating bakatakukom ket piwakin na. Kakarot, apan tayon, iti sabali pa yung atay mention. Iti for the kaduaw, English songs at that. Baby, I don't wanna know the reason why, but lately you don't talk to me. Darling, I can see me in your eyes. I hold you near, but you're so far away, and it's losing you. I can't believe. Do what you live and let this feeling die. You alone are the living thing that keeps me alive. And tomorrow if I'm here without your love, you know I can't survive. Only my love can raise you high above it all. throw it all away, our love. Don't throw it all away, our love. Don't throw it all away, our love. Don't throw it all away, our love. We could take the darkness and make it full of light, but let your love flow back to me. How can you leave and let this feeling die? This happy room will be a lonely place when you are gone, and and I won't even have a shoulders for crying on. no other woman's love can be as true. I'm begging you to throw it all away, our love. Don't throw it all away, throw it all away, our love. Don't throw it all away, our love. We changed the world, we made it ours to hold. Our dreams are made for those who reach right. This listen you is real, but I still feel you here inside. Don't throw it all away, our love. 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 Don't throw Makaungkad sa amot ton balong. Bukaw na mo dito yun. Apo mayaman na kita. Ngarod. Pengay. I'm gonna live my life like every day's the last, without a simple goodbye. It all goes by so fast, and now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now.
first time I let go of you like a child letting go of his kind. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gonna look back in vain and see you standing there when all that remains is an empty chair. And now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me Yarita. Dari-diretso laeng balong. Gana aksar ba dito mo tawag. Kulay na po nga songbok. Diretso. Relaxing face. Agor ka man. Agor ka. Anya. At dati nag-text ni Manang ko, ito yung cellphone ko, aya apo, pagbasa akong ta DJ, text line, kadala sa tumatawag. Okay, kung na dito ay Kuya Jun, pakibati naman kami dito sa Babil, Ramon Isabela. Every Sunday kami nakikinig ng mga anak ko habang nagbabantay sa aking sari-sari store. Marita Manuel po ito, Kuya. Thank you very much. Impatext na kin ni Manang ko nga, Regina. Ayan, thank you very much for listening to us. Agur ka dapat iti atidog da ito ako tangarot iso nata kita aman baka dati pimug to tatay ayan nagsarding aja tumatawagan ayan ala umon tagbasa tati message yan. Ayan binabati ko si DJ Sean andito siyang alika nga mo dito ni DJ Sean nakabati kablaawan man balong dagiti padang nga Ilocano may kana. Ay, so, aking babaeng pailaan ka, ngarot nga medyo na po school mo iso na. Agsao ka man. Hi, guys. Ayan, sige. Nakakatuwa naman nakakasama ko si... Bawal iti ag-Tagalog, ito yung programa may uwan. Marigata naksalauna ya. Ang kayang-kayam, dahil tatahan ka mo nga naiyanak nga Tagalog. Kaya katik-tik ko dito nga agding-digagdag tayo. Naimbaga mali mga po. Gastamot. Kablawang kayo, Mamart. Abang nyo tabi programa k Manong ya. Ana oras? 6 to 8 pa yung mga Manong. Ito na lumampas nga, hindi hang kumapara. Siguro, nagtatatayo mo damdama? Aha. Kaya may akar ka niya ya, damdama? Okay. Sige, mabalin na ta DJ Sean, kat ni DJ Sean Apo, kat every yan, oras siwam. Ti programa. Monday to Saturday, Apo, dagiti ipanag kada itawis, pati tungog kanya na. Ta siyempre, ti programa ta Ilocano, iso naman ipanag kan itawis. Agor ka, taihin ng makmantidanom. Wala. Wow. Nagadaw. Pwede ka na magbasa ng mga greetings. Agor ka, daman nagbasa ka, dan tumawag ka. Kasta nga talaga tinabartog, awatam lat. Good PM, Kuya. Greet ko man. Dagiti dumdumig ti Sweet Radio dito balay. So, tatay Luding, kan dagiti duwa nga kabsat ko. Request ko man tay kanta nga. Crib Anara.
Oh, kita ka daman tawagan ng Ating Jun, pakibati nga ng happy birthday kay Aris. Birthday niya bukas from Tatay Nestor. Thanks and God bless of Manong Nestor of Rizal, Santiago City. Amin nga taga Rizal. Good afternoon kada kayo. Ayan. Ay, Kuya JM, kanta ka na yung English, please, Jen again. Aha. O sige nga ro, kanta mo da Ano yung request ng Englishan? Love yourself ka no? Love yourself. Agur ka tabiru ko man dito, love yourself dito. Para ka di babae nga medyo hanga ti pinalat di lunganon. Hanga nagagasatan to boyfriend binaganda iso nga love yourself. Ayatum la tatabag pag-imon di ka kaya nga ayaton. Na. Love yourself when. Kanya version ni Koji Puna mo ni Yoyoy Bilyami. Nonoy sunyi gati. Sana boses na dayay? Problema mo tanong kasi mga parang tatay boses. Yoyoy Bilyami lang matamaw. Ako nga ron. Para man love yourself. Love yourself mo data. Wow, sure ka? Sige, aja lang kayo mo dayay. Request na ating ko ka. Request ni ating mo sige pa gaman. Request ni ating mo ta dinto kiti madinto man aginaw no rabi kasi kanto man mapakubong aginaw. Kanta mo ron. Pero kaman, i-sample mo ba kasi?